Италмасысь эмчиос выльысь сюрес вылэ потыны дасясько. Дорын пукон режимлы луыса, соослэн ужзы шӧдскымон воштӥськиз. Табере асьсэос эмчиос висисьёс доры мыно. Список бадӟым, учётын 700 пала адямиос. Со ӧлексыос, сакыр диабетэн, астмаен, гипертониен висисьёс луо. Та адямиос борды ватсасько на арлыдоос. Азьвыл соосты эмчиос дорозь мерлыко юрттэт сётӥсь службаысь автомашина вуттэ вал. Табере та машина ик эмчиосты арлыдоос дорозь. В условиях пандемии мы не можем подвергать риску наших граждан посещать медицинские учреждения. Поэтому было принято решение на уровне республики, подписано соглашение профильными министерствами о доставке теперь уже медицинских работников на дом к нашим пожилым гражданам, гражданам старше 65 лет. Таӵе автомашинаоссы котькуд ёросъёслэн вань, нош Завьялын соос кык. Солы луыса котькуд нунал бригада вить-куать мурт доры вуыны быгатэ. Здравствуйте. Здравствуйте, мы к вам. Ираида Ломаева Банной гуртын улэ. Италмасысь эмъюрт дорозь кӧня ке иськем. Нош врачъёслэсь юрттэт кулэ нуналлы быдэ, кышномурт секыт висёнэн курадӟе. Туннэ солы кулэ луись эмъюмъёс вуттӥзы. Ёросъя ветлӥськом со машинаен, висисьёсмылы нуллӥськом рецептъёс, эмъюмъёс, эскериськом соосты. Нуналаз ветлӥськом вить-куать адями доры нимаз, и тани туннэ нунал понна 50 котырын адями доры ветлэмын ини. Машинамес котькуд ветлэм бере, висисьёс дорысь бертэм бере одно ик миськиськом. Потон азьын нош вань бригада дӥсяське, вань дӥськутсы огпол дӥсян гинэ, ветлэм беразы ваньзэ кушто, тоже обработать каро. Эмчиос верало, кулэяськон вань бере юрттыны соос дась азьланяз но. Котькуд машиная нимысьтыз ужан радлык кылдытэмын. Солы луыса ик со одӥг нуналзэ но тэк уг сылы. Вероника Ваулина, Оксана Худякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».